Jæja, þá höldum við áfram, við ætlum að halda okkur að einhverju leiti við fjármálageran eða mál úr ranni fjármálagerans, samfélagsábyrgð, sem þetta allt annar vinkill en hérna lítur kannski einhverju leiti að því hvernig við tryggjum það að dagurinn á morgun samfélagið og umhver okkar á morgun verði að minnstast í jafn gott og það í dag. Nafni minn Sveinsson ætlar að segja okkur frá því, hann sérfræðingur í samfélagsábyrgð hjá Landsbankanum og hefur langa reynslu að vinna á þeim vettvangi bæði hérlendis og erlendis og hérna menntur hún sig við viðskiptafræði og umhverfisfræði ef ég man rétt. Gjörðu svo vel. Takk, takk. Þetta nú alveg típist þegar maður fer að tala samfélagsábyrgð, þá streyma allir einhvern veginn út og það fyllist. Já, velkomin, Sælbrindís, gaman að sjá þig. Já, einmitt, það líka mjög fínt að hafa einhverja svona sem geta svara mér því að ég hérna, ég ætla að fara aðeins í gegnum hvað samfélagsábyrgð Og ég nú svona yfirleitt vanur að vera í frekar svona litlum hópum og þetta lítill hópur en aldrei dreifður sýnist mér. Og ég vil endilega þið hérna grípið inn í og spurgið þegar að ég hérna, ef það vakna einhverja spurningar. Nú, það var nú eiginlega í gær sem að ég hoppaði inn í dagskrána og ég ætla svona aðalega að fjalla samfélagsábyrgð almennt. Ég ætla ekki að ræða mikið um Landsbankan, ég kannski kem aðeins inn á það. Og síðan ætla ég að ræða kannski nokkur svona dæmi úr upplýsingatækni geiranum og hvernig þetta getur snert upplýsingatækni geiran. En fyrsta spurningin sem að fólk yfirleitt spyr sig hvað samfélagsábyrgð? Og ég get mér kannski orðað þannig að fram til 2007-2008 þá hugsuðu allir samfélagsábyrgð sem styrkjamál. Og það kannski lýsandi að bankarnir voru með einhverja milljarða í styrki og það var talið vera þeirra samfélagsábyrgð og ekki bara það bankandi töldu það heldur ég held að umhverfið í heildsinni hafi talið að það væri samfélagsábyrgð en í mínum huga er samfélagsábyrgðin allt annað og það það sem ég ætla kannski aðeins að fara í gegnum með ykkur það eru til hellingur af skilgreiningum og fyrsta skilgreiningin þarna frá samtökum fjármálafyrirtækja í Noregi sem segir eitthvað á þessa leið samfélagsábyrgð felur í sér hvað fyrirtæki gerað eigin frumkvæði umfram gildandi lög og reglur í því landi sem þau eru með starfsemi og þetta gerir nú hlutina ennþá flóknari því að það eitt að fylgja lögum og reglum ekki samfélagsábyrgð það eiga allir að fylgja lögum og reglum númer tvö í því landi þar sem þau eru með starfsemi Það þýði að það sem samfélagslega ábyrgt á Íslandi þarf ekki að vera samfélagslega ábyrgt annar staðar og öfugt. Þegar ég að ræða við fyrirtæki í Skandinavíu og tala gjum þegar ég komin í Evrópu og Ameríku, þá skilningur á samfélagsábyrgð allt annar heldur en, eða hvað fellur undir samfélagsábyrgð, allt annar heldur en á Íslandi. Sem dæmi má nefna að Íslendingar hafa innleitt megnið af öllum reglugerðum um mannauð og vinnumarkað á Íslandi og samkvæmt skilgreiningu og þá fellur það ekki undir samfélagsábyrgð á meðan í flestum öðrum löndum mannauð hlutin mjög stór hluti af samfélagsábyrgð. Nú, síðan komin leiðbeiningastaðal sem heitir ISO 26000 sem fjallar samfélagsábyrgð. Hann tekur kannski meira mið af því sem að verið að horfa á í Asíu og Bandaríkjunum en þar segir samfélagsábyrgð ábyrgð fyrirtækis og þeim áhrifum sem ákvarðan þessu starfsemi hafa samfélag hún tekur með af væntingum hagsmunaðala, stuðlar að sjálfbæri þróun fylgir gildandi lögum og reglum og viðtekin háttsemi og svo kannski það sem mikilvægast í þessu hefur verið innleitt innan fyrirtækisins og viðhöfð í öllum samskiptum. Og þetta svona, þótt að ber ekki mikið á þessu eða láti ekki mikið yfir þessu, þá þetta hefur verið innleitt sem að kannski eitt af lykilorðunum. Nú, ég halla mig líka stundum að skilgreiningu frá Evrópusambandinu sem frá því 2011 og fyrsta setningin ábyrgð eða the responsibility of enterprises for the impact on society. Þetta segir allt og ekki neitt.
En þarna kemur aftur þetta enterprises should have in place a process to integrate og það aftur þetta integrate, það að samþætta social, environmental, ethic, human rights in business operations og það það sem að kjarnin liggur samfélagsábyrn fjallar hvernig þú tekur þetta, þessa málaflokka og hvernig þú samþættir þá inn í starfsemina ekki hvernig þú ert að styrkja styrkir eru mikilvægir í mörgum tilfellum en það ekki kjarnin og það að hafa í huga að samfélagsábyrgin að hún á ekki bara að snúast að samfélaginu sem slíku hún á líka að fjallum það að byggja upp sterkara fyrirtæki það ekkit, maður á ekkit vera feimin við það að segja ég ætla að græða á samfélagsábyrginni því ef maður ekki ef maður þorir ekki að segja það að fyrirtækið á hafa ávinning af samfélagsábyrginni þá verður samfélagsábyrginni aldrei eitt eða neitt nú Það þarna seinasta setningin sem ég ætla að fara þess í gegnum. Ef við getum, það verið að telja þarna upp málaflokka, human rights, labor, employment practices, environmental issues, bribery og svo frammeði sem eru þessi málaflokkar. En það kannski tvennt sem að ég að leggja miklu áherslu á í minni vinnu og það annars vegar virðiskeðjuna. Ég get tekið alla þessa málaflokka og hengt þá á virðiskeðjuna. Þessan mikilvægt í minni vinnu að ég geti unnið með virðiskeðjuna og komið umhverfismálum, mannréttindum og ýmsu öðru inn í virðiskeðjuna hjá okkur þegar við verum að ræða við okkar birgja. Og við höfum gert það í nokkrum verkefnum. Hitt sem ekki minna mikilvægt, það það að segja frá því sem við verum að gera. Við erum að vinna samfélagsábyrgð og við gefum skýrslur það og við segjum frá því hvað við verum að gera. Og þetta ekki að því að við viljum standa að nú verum að monta okkur að því að við erum að gera hitt og þetta í samfélagsábyrgð. Heldur það mikilvægt að tína fram góðu dæmin, segja, svona gerum við þetta, ef að þið viljið gera eitthvað sambarlegt, þá erum við með þessa aðferðafræði og lærið endilega af okkur. Þetta svona kjarnin í hérna, samfélagsábyrgðin líka að vera að dreifa og miðla upplýsingum. Og þegar þið sjáum að Landsbankin að tala eitthvað, þá það því að við viljum miðla upplýsingum og segja frá því hvað erum að gera, en við erum helst ekki að monta okkur. Ég fæ nefnilega þessa spurningu ansi oft hvort ég sé ekki bara að monta mig í samfélagsábyrginni. Nú, til þess að taka leiðbeiningastaðalinn ISO 26000 aftur, þar eru talin upp megin reglur og megin málefni. Og þetta ansi mikið. Það hægt að sökva sér ofan í öll þessi málefni en það mikilvæg það að maður velur sér eitt, tvö, þrjú málefni sem maður vill vera góður í og maður tekur meðvitað ákvörðun það að maður geti ekki leyst öll málin strax. Við hjá Landsbankanum við erum að leggja áherslu í dag á stjórnarhætti, umhverfismál og svo neytendamál og sangjarnar starfshætti. Það það sem við teljum vera mjög mikilvægt hjá okkur í augnablikinu, hvernig við meðal annars vinnum með viðskiptavinum og með okkar vöru framboð. Nú, þetta rannsókn sem var gerð til svona aðeins að fá betri skilning á samfélagsábyrginni, var gerð af konu sem heitir María Gjölberg í háskólan í Oslo, þar sem að hún spurði 80 skandinavísk fyrirtæki nokkura spurninga og meðal annars hvert business caseið fyrir samfélagsábyrgð í ykkar fyrirtæki. Og þetta eru sérst, fyrirtæki sem eru komin langt í samfélagsábyrgð á Norðurlöndum. Og það mjög áhugavert að horfa þarna á að jú, það reputation and brand sem er 66% eða 67%. Síðan að samkeppnishæfni, áhættustjórnun, starfsmenn, investor relation og síðan starfsleifismál og operational efficiency. En það kannski ekkert skrítið reputation og brand kemur þarna ofanlega og kannski tengist við það sem að menn tengja við styrki en þau fengu líka spurninguna einkenni samfélagsábyrgar og bláa sem sagt þeir eru sammála það að þetta séu einkenni hérna samfélagsábyrgar og hittir þá eru ósammála og það mjög áhugavert að sjá að respect for nature það telja 88% að það sé eitt af einkennum samfélagsábyrgar það eru einungis 8% sem eru ósammála.
Tradition for Democracy and Participation, 83%. Values for Equality and Justice, þarna koma meðal annars í jafnréttismálinin. En mér finnst einna áhugaverðast þegar þú talar við skandinavísku fyrirtækin að 60% eru ósammála því að góðgerðamál séu hluti af samfélagsábyrgð. Og þetta segir okkur það að þegar við förum út til Skandinavíu og erum að tala um samfélagsábyrgð, þá eigum við að vera að tala um það sem mikilvægt í fyrirtækinu okkar, það hvernig við búum til pening en ekki hvernig við eyðum pening. Og það svona, þetta pínu mantra líka í samfélagsábyrðinni, fókus það á það hvernig þið búið til peningin, ekki hvernig þið eyðið honum. Nú, þetta eru svona, kannski glæran hér til eða myndin hér til hægri. Langflöst fyrirtæki segja það eitt að vinna samfélagsábyrð og þá erum við að tala með innri starfsemi, það að auka samkeppnishæfni okkar. Það eru mjög fá fyrirtæki sem að gefa þetta 3, 4, 5, þar að segja, þetta sé að samkeppnisaðstæðan versni við þetta. Nú, við hjá Landsbankanum, við erum náttúrulega búin að fara í gegnum þetta og pæla í hvar við eigum að leggja okkar krafta í. Og við reynum að nálgast samfélagsábyrgð út frá þrennu. Við höfum ákveðið hlutverk og við viljum rækja það hlutverk af ábyrgð. Við erum fjármálastofnun og við fylgjum lögum og reglum og það eitt að við fylgjum lögum og reglum og rækjum okkar hlutverk þýðir ekki að við séum endilega samfélagslega ábyrg. Síðan tökum við þátt í samfélaginu meðan annars með styrkjum sem ég búin að tala Við teljum það sem mikilvægt en það ekki kjarnin í samfélagsábyrginni. Kjarnin í samfélagsábyrginni sem við köllum sál sem samfélagslega ábyrg Landsbankans en þetta líka ágætis orð svona, þetta sál Landsbankans. Það það hvernig við samþættum siðferðilega, umhverfislega og félagslega þætti inn í okkar daglega starfsemi. Svo getið þið með þið alveg skjóta á mig, þú veist hvað erum við að gera í lánamálum og fjárfestingamálum og endurreikningum lána og svo framvegis. En þetta það sem við erum að reyna að vinna að. Hvernig tökum við þessi málefni inn í okkar daglega starfsemi? Nú, aðeins að bakka, við hefum unnið í ýmsum verkefnum á þessu sviði. Við erum til dæmis að skoða eða vorum með ráðstefnu í haust sem fjallar ábyrgar fjárfestingar. Hvernig ætlum við að taka tillit til þessar mála í fjárfestingum? Hvernig ætlum við að taka þetta í lánamálum? Það þar sem við eigum að vera að skoða. Við eigum ekki að vera að skoða þó að við séum kannski að vinna í því að vera með umhverfismert mötuneti. Við erum með umhverfismert mötuneti. En það ekki kjarninn í starfseminni okkar. Kjarninn í starfseminni okkar, hvernig ætlum við að vinna í því sem skapar pening fyrir bankan og samþætta samfélagsmálin þarinn. Það kjarninn í þessu. Ég reyndi svona aðeins að velta fyrir mér hvernig gæti ég hugsanlega mögulega tengt þetta við upplýsingatækni. Þannig ég fletti í gegnum þennan staðal ISO 26000 í gærkvöldi og fann hér nokkrar greinar. Og það fyrsta sko virðing fyrir eignarrétti. Og með datt í huga því verum að tala UT innan upplýsingatækni geirans hversu mikil virðing fyrir eignarrétti. Og þá ég ekki tala upplýsingatækni geirans sem slíkan, heldur við erum að tala hugbúnað og svo frammeis og frammeis. Alla það sé ekki, það sagt eignarréttur er hluti mannréttinda og viðurkenndur í mannrétta yfirlýsingu Sameinuðu þjóðanna. Og þegar maður hugsar síðan Pirate Bay og alla þessa sem að flytja fram og tilbaka hin og þessa fæla, þá veltum maður fyrir sér hversu mikil í raun og veru virðingin þarna. Hversu mikil verk kannski ekki óunnið þegar við komum að sanngjörnu starfshættu. Annað sem að mér langar svona að taka upp samfélagsábyrgð virðiskeðinni. Þetta spurning sem að kemur upp oft og ég myndi gætna vilja fá svar frá einhverjum í salnum. Ég ábyrgur fyrir því hvernig mín vara notuð? Ef ég að selja eitthvað, ég ábyrgur fyrir því hvernig notandi nota vöruna? Come on, einhver? Nei. Já. Byrjum á neginu. Menna, ok, ég kaupi golfkylfu og svo berji ég einhvern í hausinn með henni. Get ég verið ábyrgur? Nei, líklega ekki.
Ef ég fjarskiptafyrirtæki, get ég dreift hverju sem í gegnum mitt fjarskiptanet? Get ég einhvern tímann orðið ábyrgu fyrir því? Ber mér einhver skilda eða ber ég eitthvað ábyrgð á því hvað það fyrir gegnum neti hjá mér? Ég ætla að taka bara eitt dæmi að því ég kemur fjármálageirann. Við erum með innlán og við erum með alls konar kreditkort og við erum með gjafakort. Við erum taldi neld niður að við megum ekki selja þessa þjónustu til hvers sem er og við þurfum að láta yfirvöld vita ef einhver ætlar að leggja 750 krónur í peningum inn á reikningin okkar. Það peningaþvætti. Við þurfum að fylgjast með því hvernig fólk að nota okkar vöru og þjónustu. Á það bara við bankageirann eða þurfum við kannski að velta þess aðeins fyrir okkur í fleiri geirum. Ég á ekki svarhandi ykkur sko, þú mátt koma með því með, en ég held að þetta sé holl spurning. Viljum við endilega okkar vöru sem nota hvernig sem annað sem að mér langar eða neytendamál, vernd neytendu upplýsing og persónduvernd. Í staðlinum segir, takmarka öflun persónuupplýsinga við þær upplýsingar sem eru nauðsynlegar. Það verið að tala CRM-kerfi hérna á kerfi áðan. Það verið að safna alls konar upplýsingum í CRM-kerfi. Eru það alltaf upplýsingar sem eru nauðsynlegar? Það líka talað það, nota ekki upplýsingar í öðrum tilgangi en sem tilgreindur var við öflun og veittar voru með upplýstu samþykki. Ég skal líka taka það með að bankagerinn ekki alveg bestur í þessu, allt smáa letri sko. En þegar að við erum að veita upplýsingar, þær eru skrásettar og þær liggja stundum lengur en þær mega, veit neytandinn í raun og veru til hversu verið að nota upplýsingarnar. Og svo kemur hérna kvót frá Davos núna í janúar. As they say, if something online is free, you are not the customer, you are the product. Og hversu margir Facebook-notendur vita það að það sem verið að selja þá, en þeir eru ekki viðskiptavinurinn. Og ég held að þetta sé svona holt, ég ekki að segja við ykkur, ég eigi alltaf svarið. En ég að segja við ykkur, það holt að velta þessum spurningum fyrir sér og velta fyrir sér hvort að það í raun og veru þarna sem við eigum að vera að fara. Fjórðamálið sem aðgangur að grunnþjónustu. Í þessum staðli fjallað það að fyrirtækjum sem eru í dóminerandi aðstöðu óheimilt að loka á grunnþjónustu. Sem nauðsynleg fyrir fólk til að taka þátt í samfélaginu. Upphaflega var þetta rætt hitaveitur og vatnsveitur og þess háttar. En í dag farið að fjalla fjarskipti, bankaþjónustu og svo framvegis. Við getum tekið ef að Ísland kippt út úr grunnþjónustu í dag, þar að segja netsamskiptum og framvegis, myndi Ísland virka? Nei. Og þetta þá líka hlutur af því sem að fjarskiptafyrirtæki og fleiri þurfa að velta fyrir sér. Ég hluti af grunnþjónustunni í dag fyrir einstaklinga til þess að taka þátt í samfélaginu. Og þetta eru kannski þær spurningar sem við þurfum að velta freka fyrir okkur þegar við þurfum að tala samfélagsábyrgð. Heldur þessa spurningar sem ég kannski byrjaði að tala sem að voru styrkir og hversu vel komum við út á mynd í blöðunum og svo framvegis. Nú, hér hellingur af verkefni sem við erum gert hjá Landsbankanum. Ég ætla sem ekki að fara í gegnum þau. Sumt snýr inn á við, annars snýr út á við. En við erum bara að takast á við hellinga vandamálum og þetta ekki eins og sumir halda. Það sem voðalega gaman að vera að vinna alltaf við samfélagsábyrgð. Þetta töluvert stríð. Og það að við erum að vinna með nýja nálgun og nýtt tungutak. Og það mikilvægt þegar þú ert að fara á stað með svona vinnu eða þegar að vera að vinna í svona vinnu að standa ekki og benda og segja svona á þetta vera. Heldur velt upp spurningum og ræða þetta. Og fókus á samþættingu við starfsemina. Það alveg ótrúlegt líka sko hversu oft maður heyrir ekki ég hvort sem ekki að gera þetta. Og það svona flestir sem að þegar maður er að tala samfélagsábyrgð, þeir svona byrja í þessu, ég nú hvort sem ég að gera það, en það enginn sem getur sagt mér, jú, ég sýnt mér fram á hvernig að gera það.
En við ættum kannski að vera að velta fyrir okkur þessum hérna spurningum. Fyrirtæki þurfa að skilja samfélagið, vinna í sátt og samlend og stuðla því að bæta umhverfið. Það mikilvægt að skilja hverju samfélagsábyrgð fyrirtækja skilar samfélaginu, en það ekkert síður mikilvægt að skilja hverju samfélagsábyrgð skilar fyrirtækinu. Og það kannski fyrsta spurningin sem að fólk á að velta fyrir sér. En auðvitað að skila einhverjum gagnkvæmum ávinningi. Ég ætla ekki að tala mikið meira um samfélagsábyrgðinu, ég ætla að svona rétta þess að tísa ykkur og svona kveikja þess í ykkur og svo ætla ég að leiða ykkur að tala. Spurningar. Já. Það alveg sko, það til vopnaframleiðendur sem eru sko, þeir eru svo mikilvægir. Þeir eru að venda sitt land fyrir utanlandsþegjandi ógn. Þannig að þeir myndu ekki segja sko að bara þeir væru hugsanlega pínu samfélagsábyrgðir. Þeir myndu segja við erum í samfélagsábyrgðar businessnum sko. Þannig að það er alveg sjónarmið sko. Vopnaframleiðsla per se, við vitum það til það eru alþjóðasamtök eða innan Sameinuðu þjóðanna sem heitir Global Compact sem útiloka vopnaframleiðendur úr því að vera taka þátt í því. En við vitum samtímis eru hérna líta vopnaframleiðendur á sig margir hverjir í businessnum samfélagsábyrgð. Getur líka rætt sko hvernig geta reykingamenn talað sig og unnið með þetta. Já, daldið erfitt með að sjálfur vera að kyngja því en það annað mál. Hvernig stendur tíminn hjá mér? 5 með talið 3 mínútur í viðbót. Fleiri spurningar? Ég byrjaði 2011. Já, það stutta svarið. Heyrðu, ef þeir... Já. Finni fyrir í dag, við erum ekki alveg búin í dag, við komum aftur hérna, já, einhver ykkar kannski, klukkan 15.40 og þá tökum við róbóta hérna starfsmanninn fyrir, en þangað til hlé. Hörru, veistu það ekki? Það var nú að hafa notið. Já, ég er heilmikils vísa.